Be Info and Knowledge YouTube channel long nalitum kadukawe fan kardom pajir. Nili kasilam adun tu video long pini Australia dera long inut arta ki ong na bang phu koson si lan arta an kereng ji phan koson si ke claim ke damma la sopu taxi thanpo. Non labang so video chengche prang nalitum kadukawe phan kachuning rikang tunga bang ke nalitum Be Info and Knowledge YouTube channel subscribe, like, share, lapen, comment pidunta. Totang tenon labang so video pangcheng ponlone. Australia dera long arta ke ong na bang phuki arta ningkan pharoi sira krisi arta an kereng boma abang henlo. Alang li koson sil an arta an kereng boma la sopu thak pachini ponpo. Alang li kechuo son ang bong wo kemi aputhar lok tadu. Abarim bi long hong hei hui kapangreng abang phu Dexter Kruger non hejong arta ningkan pharoi sira kresi an choktang lo. Ningkan suri hinia ningkan apran kedam First World War hut kachedando na bang phu Jack Lockera phan arni CC alangli pakling chot. Australia angkang Broadcasting Corp aphan laswalam pachinipon. Rural Queensland State angkang arong sopi Romalong ke do nursing home long chihuchipura hut alangli kaning jeke. Hitia rui wang alang li wua ok ke chua joine si la an arji ki ding kireng jeep han rabdun lo. Kruger kaning jeke nang li tum chinima wo tum apudu hada atar lok tado labang su atar lok chomi o. Nili plang mina ason pen chepatibok o la pen ke ongdung ke biri arlok kalite hidi long pen ke long han thesere hei hui si ke chu. Arta ke ong an kereng don kang tunga tumaphan Kruger ki puke. Mesen ke chuason le chunoi. Kruger so parta ningkan trokebra pli ke chok grek kaning je tengke. Asar bura bang non akai huta aprang teng si ke do ke thak ajoi nisi laan arta an dodun teklo. Alangli ke non akai hut ang tang do uang bongta ang tang kawe ason si kereng dun. Nursing home along manager Melina Calvert kaningji ke alangli ke ladak ke do kire set amuni atumang bong inutlo. Kruger ke amithang akaya lamu puthak tokbong. Kruger ke non ke sung piklo puaweti ke kerengji phan aning hanglang pusi kaningji. Inut arta ningkan pharoi sira kresi an pleng dera bang phu pusi tame alangli aning kachi bitek ajakong manghumimi pusi Calvert kaningji. The Australian Book of Records ke senga bang John Taylor si Kruger ke Australia long arta ke ong na bang phu pu pangthek pon. Laso prang Australia long arta ke ong na bang phu ke Christina Cook henlo. Alangli ningkan suri hinia ningkan arta ningkan pharoi sira kriplira ni pharoi sira plikebra nerkep ke chok hutsi kachiboy. Pini a video ke laan si ki judlo puthot akaprek a video nang lituma phan 1 2 po.